Puag thaum ub, muaj tib neeg los nyob hauv ntiaj teb, muaj ib tug lub npe hu ua Zab, muaj ib tug lub npe hu ua Huab Tais. Huab Tais mas tau noj qab hnav zoo, Zab mas txom txom nyem, Zab tsis tau noj qab hnav zoo li. Zab hnov teb chaws cav tias Huab Tais mas tau noj qab hnav zoo tshaj plaws. Zab txawm xav hais tias, Zab txom txom nyem, Zab tsis tau noj qab hnav zoo li, ntshe Zab yuav tau mus ua Huab Tais tus qhev nrog Huab Tais nyob es thiaj li tau noj qab xwb lauj. Muaj ib hnub Zab thiaj li mus txog rau tim Huab Tais. Huab Tais tsis paub Zab, Huab Tais tias, Koj yog leej twg, koj hu li cas? Zab tias, Kuv lub npe hu ua Zab. Huab Tais tias, Koj yog Zab, hnov lawv cav tias Zab mas txawj txawj dag no, koj puas yog niag Zab txawj txawj dag ntawd? Zab teb tias, Kuv tsis yog tus ntawd, kuv tsuas yog tau lub npe hu ua Zab no xwb na, kuv tsis txawj dag, kuv tsis tau dag leej twg li. Tiam sis mas twb yog tus Zab txawj txawj dag, Huab Tais tsis paub. Es koj tuaj dab tsi? Hnov teb chaws cav tias koj yog txiv huab tais koj thiaj li tau noj qab hnav zoo xwb. Kuv txom txom nyem, kuv tsis tau noj qab hnav zoo li, es kuv yuav tuaj ua koj tus qhev tuaj nrog koj nyob saib kuv puas tau noj qab hnav zoo no. Huab tais tias, Kuv pom xeeb yog txiv huab tais diam, kuv yeej tau noj qab hnav zoo na. Tuaj nrog kuv nyob, kuv mam li tua qaib tua npua, muab nqaij rau peb noj, muab khaub ncaws tshiab rau koj hnav. Tuaj nrog kuv nyob, tuaj zov kuv cov qaib cov npua, cov nyuj cov nees cov twm. Zab thiaj li nrog txiv huab tais nyob. Txiv huab tais muaj qaib muaj npua muaj twm muaj nyuj muaj nees nyob puag tom txiv huab tais lub liaj. Zab thiaj li mus nyob rau puag tom txiv huab tais lub liaj lawm lauj. Lub sij hawm Zab tsis tau mus ntawd, huab tais niam tais tuaj saib huab tais. Txog hnub rov qab mus tsev ces huab tais tus niam tais tias, Me tub, wb yuav rov qab mus tsev es wb yuav coj tus ntxhais no mus nrog wb nyob ob peb hlis wb mam li rov qab xa tuaj rau koj, rau qhov tias wb mus ntev ntev ntshe tsam wb nco nco niag ntxhais, wb coj niag ntxhais mus nrog wb nyob ob peb hnub tso. Huab tais tias, Niam tais, neb yuav coj mus los coj los mas, nyob los twb tsis ua dab tsi, neb coj mus nrog neb nyob ob peb hnub mam li ho los los yeej tau. No ces tus Zab, huab tais niam tais muab huab tais tus ntxhais coj lawm. Ces mus nyob tau muaj ib hlis xwb ces tus niam tais rov qab xa tus ntxhais tuaj. Tom thawj Zab los rau tom lub liaj los Zab los pom, Zab tsis paub li, Zab mus tham rau cov tib neeg hauv zos tias, Kuv pom ib tug ntxhais nrog huab tais nyob es yog leej twg, cas zoo nkauj ua luaj li tus ntxhais ntawd. Cov tib neeg hauv zos tias, Koj twb nrog huab tais nyob ne es koj tsis paub? Kuv tsis paub li as, kuv nyob nyob puag tom huab tais lub liaj zov qaib zov npua, zov nyuj zov nees zov twm tod es kuv nyuam qhuav los es kuv los pom xwb. Cov tib neeg hauv zos hais tias, Tau koj tsis paub los koj mus nyob ntev ntev tod lawm ne. Tus ntawd ces yog huab tais tus ntxhais hlob tiag. Zab tias, Es yog huab tais tus ntxhais na? Huab tais tus ntxhais ntag niag ntawd na. No ces Zab thiaj li saib zoo nkauj dhau lawm lauj, Zab thiaj li nyiam nyiam. Zab xav kiag tau ib lub tswv yim hais tias yuav ua li cas thiaj li tau deev thiab tau yuav ne? Zab thiaj li xav kiag lub tswv yim zoo li no na. Tam tseeb li, huab tais tus ntxhais mus tso zis qhov twg kuv mus tso zis qhov ntawd xwb lauj, thiab puas tau yuav thiab puas tau deev xwb lauj. Yog hais tias ua li no tsis tau thiab ces ntshe yuav tag nrho ib sim neej yuav tsis tau li. Txij thaum ntawd los ces huab tais tus ntxhais mus tso zis qhov twg Zab mus tso zis qhov ntawd, huab tais tus ntxhais mus tso zis qhov twg Zab mus tso zis qhov ntawd. Pheej ua li ntawd tas li. Zab hais tias Zab yuav yuav huab tais tus ntxhais. Zab mus tham qhia rau cov tib neeg hauv zos tias Zab pom huab tais tus ntxhais zoo nkauj dhau lawm, Zab yuav yuav. Cov tib neeg hauv zos ho tham qhia rau huab tais tias, Huab tais, Zab hais rau peb tias Zab yuav yuav koj tus ntxhais no es koj puas paub? Huab tais tias, Kuv tsis paub lauj, es Zab hais li ntawd los? Zab hais tias Zab yuav yuav koj tus ntxhais no lauj. Muaj ib hnub huab tais thiaj li hu Zab los noog, Zab, los tom no kuv hais koj. Zab thiaj li los kiag rau tom txiv huab tais, Hais dab tsi? Kuv hnov lawv hais tias koj hais tias koj yuav yuav kuv tus ntxhais no dag los tiag. Zab hais tias, Ob, txiv huab tais, kuv yeej tau hais rau cov tib neeg hauv zos tias kuv yuav yuav koj tus ntxhais no. Huab tais tias, Zab, koj twb txom txom nyem koj thiaj li tuaj ua kuv tus qhev nrog kuv nyob, es kuv tus ntxhais puas nyiam koj thiab kuv tsis pub koj yuav? Zab hais tias, Huab tais na, hais rau koj paub, txawm koj pub thiab tsis pub los kuv yeej yuav yuav xwb na. Huab tais thiaj li noog Zab hais tias, Yog koj txawm li cas los koj yeej yuav yuav kuv tus ntxhais xwb es koj puas tau kuv tus ntxhais puav pheej dab tsi? Zab teb tias, Txiv huab tais, ntawm koj tus ntxhais puav pheej dab tsi kuv tsis tau, tiam sis mas kuv tau puav pheej ntawm koj tus ntxhais lub qhov zis na. No ces cia li ua kiag rau huab tais mas cia li xav zoj hais tias, Ob, yuav ua li cas lauj? Yog tau lwm yam thiab tau lwm qhov ces pom qab hais, hab txawm tau puav pheej ntawm kuv tus ntxhais lub qhov zis lawm thiab ces muab nws yuam yuav xwb lauj. Yus pom xeeb yog txiv huab tais yus tsis pub yuav, yus muab hais ua ntxheb ua ntxov, ncha teb ncha chaw ces ntshe yuav txaj muag thiab. Thiaj li muab tus ntxhais yuam yuav Zab. Tus ntxhais tsis kam yuav li los yog txiv huab tais lawm mas yuam yeej kawg tau xwb xwb li, tsis ntshai lub koob lub npe puas, ces thiaj li muab yuam yuav tau. Zab nrog txiv huab tais nyob tau muaj ob hlis peb hlis, Zab saib thiab ntsia tus niam tais mas txawm zoo nkauj tshaj niag ntxhais lawm thiab lauj. Zab thiaj li xav zoj tswv yim tias, Ab, ua cas ntsia niam tais txawm zoo nkauj tshaj niag ntxhais lawm thiab es yuav ua li cas thiaj li tau deev niam tais ib teg thiab lauj? Zab thiaj li xav kiag tau ib lub tswv yim zoo li no thiab. Ab, ntshe yuav coj niam tais mus ntaus ntses xwb lauj thiaj li yuav tau deev. Zab thiaj li mus hais rau niam tais tias, Niam tais, koj mus hais rau txiv huab tais tias txiv huab tais muaj muaj qhua, tsis muaj zaub noj li thiab tsis muaj zaub coj los tab qhua li es koj niag Maiv thiab koj peb mus ntaus ib hnub ntses puag nram kwj ha coj los thiaj li tau noj. Muaj ib hnub niam huab tais thiaj li mus noog txiv huab tais tias, Koj txiv, koj txiv, vauv Zab hais tias peb lub tsev no muaj muaj qhua thiab tsis muaj zaub noj li es kom kuv nrog niag Maiv thiab kuv nrog niag vauv Zab peb mus ntaus ib hnub ntses puag nram kwj ha thiaj li tau ntses coj los noj no. Tom thawj muaj ob peb tug qhua nrog txiv huab tais nyob thiab nrog txiv huab tais tham. Txiv huab tais tsis pub los ntshe yuav tsis khwm thiab, txiv huab tais tsis pom qab ua li cas li. Txiv huab tais tias, Yuav mus los mus thiab los mas. No ces niag niam tais thiaj li npaj tej mus txog rau nram kev, Zab twb nyob nrad tos lawm. Niag niam tais tias, Es cas tsis pom niag Maiv tuaj li? Vauv Zab tias, Xyov a, thaum kuv tuaj na, koj niag ntxhais los yog niag Maiv ntawd tab tom ntxias me nyuam xwb, wb ua ntej. Niam huab tais thiab Zab nkawd thiaj li ua ntej mus txog rau puag nram kwj ha. Ab, cas ntev luaj no tsis pom niag Maiv tuaj li na? Tsis pom nws tuaj los kav chawj los mas. Qhov tseeb tiag niag ntxhais twb tsis tau paub tias vauv Zab yuav coj niam tais mus ntaus ntses puag nram kwj ha no. Zab thiaj li muab lub vas ntxeev kiag. Zab hais rau tus niam tais tias, Niam tais, koj khawb roob ris maj mam khawb roob ris nce toj mus na es kuv ntaus ntses lawm os. Vauv Zab thiaj li ntaus ntses, ntaus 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 ntses ntaus ib tav su nkaus ntaus tsis mag ib tug ntses li lauj. Thiaj ntaus, yeej ntaus yeej ntaus yeej ntaus ntses tsis mag ib tug ntses li. Txog pem qhov chaw noj su, vauv Zab thiaj li los hais tias, Niam tais, koj khawb puas tau roob ris na? Yog koj khawb tau roob ris no ces muab coj los ci tuav kua txob, muab ci rau wb noj, noj su tag saib wb sab laj saib yuav ua li cas lauj. Thiaj li vauv Zab thiaj li rauv taws, tus niam tais nkawd muab cov roob ris ci noj su tag. Vauv Zab hais tias, Niam tais, txhua txhua zaus tsis hais koj tsis hais kuv tsis hais leej twg li, tuaj txog rau qhov no yog ntaus ntses tsis tau ntses. Muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau pem, mus noog lub pob zeb loj loj pem hais li cas mas ua li ntawd mas thiaj li tau ntses. Yog noj su tas lawm ces koj mus noog saib. Tus niam tais thiaj li npaj sawv tsees mus pem lub pob zeb. Thaum tus niam tais mus kiag xwb ces vauv Zab twb khiav khiav mus nyob rau tom lub pob zeb loj loj sab tod. Tus niam tais thiaj li mus hais tias, Pob zeb yog pob zeb, kuv niag vauv wb tuaj ntaus ntses puag nram kwj ha no, ntaus ntaus ib tav su li no twb tsis mag ib tug ntses li. Yog vim li cas thiaj li tsis tau ntses, thiab wb ho yuav ua li cas thiaj li tau ntses? Pob zeb tias, Niam tais, es neb tuaj ntaus ntses los? Koj xav kom tau ntses ces koj muab koj lub paum rau koj tus vauv Zab tsoob ib teg puag nram kwj ha no ces thiaj li tau ntses na. Tus niam tais thiaj li rov qab los, Zab twb khiav khiav los nyob rau tom qhov qub chaw lawm. Los txog vauv Zab noog tias, Niam tais, koj mus noog pob zeb, pob zeb hais li cas? Niam tais luag luag, Hi hi, xav hais qhia koj tab sis mas txaj muag a vauv. Niam tais, es koj txaj muag dab tsi na? Nram kwj ha no muaj wb ob leeg xwb ne, koj txaj muag nrog leej twg, koj tsij qhia kuv os. Niam tais tias, Pob zeb hais tias xav kom wb ntaus tau ntses ces kuv muab kuv lub paum rau koj tsoob ib teg nram kwj ha no thiaj li ntaus tau ntses no. Vauv Zab ua txuj hais tias, Es koj twb yog niam tais lawm ne, ua li cas ua li cas ua? Niam tais tias, Txawm yog niam tais lawm los ntshe yuav tau ua lauj, rau qhov tias tuaj ntaus ntses xwb, yog hais tias wb ntaus tsis tau ntses wb mus txog pem tsev ces ntshe koj yawm txiv yuav cem wb thiab. Koj tsij mus nrhiav chaw, nrhiav chaw wb yuav mus hle khaub ncaws, wb yuav mus sib tsoob, sib tsoob tas no ces wb yuav los mus ntaus ntses thiaj li tau ntses. No ces nkawd thiaj li mus nrhiav kiag tau ib qho chaw zoo zoo rau tim cov hav mab laib qaug, tsis muaj nroj tuaj li, npua teb tshom tshom thiab tsis muaj nroj tuaj li. Thiaj li txiav kiag tau nplooj tsawb mus pua kiag, nkawd hle kiag khaub ncaws. Niag niam tais thiaj li pw kiag, nkawd hle khaub ncaws kiag ces niag niam tais thiaj li mus pw kiag. Vauv Zab thiaj li lauj rhe vauv Zab rab ntaj puab cev cig nplaim liab ploog lawm tiag lauj. Vauv Zab xav, vauv Zab zoo siab hais tias, Tam tseeb li lauj, txoj kev npau suav los txog lawm tiag lauj. Vauv Zab thiaj li lauj rhe vauv Zab rab ntaj cig nplaim liab ploog tsa nqug twb nkaus rau niam tais lub teb ua nws nkag nplo xoom tsuag tsuag kuj plev los tag nrho nqes kiag. Vauv Zab mas zoo siab, vauv Zab tsis hais tawm tiam sis mas vauv Zab mas zoo siab tshaj plaws, txoj kev npau suav los txog lawm tiag tiag lauj. Vauv Zab nkawd thiaj li mus los hnav khaub ncaws tau, thiaj li muab lub vaj kho kiag zoo li qub ntaus los mus mas ib vaj tau ob peb tug, ib vaj tau plaub tsib tug, ib vaj tau xya yim tus, ib vaj tau peb plaub tug, ib vaj tau tsib rau tus, tas li tas li tas li los lawm xwb. Ntaus ntaus los txog puag pem qhov chaw tawm, twb tau ob tawb loj loj puv nkaus thiab tau ib tsham nqa los lawm. Los txog tsev, muab ua qab qab noj, rau qhov tias thaum ub mas dej nyob deb deb thiab, tseg ntev ntev tsis tau noj nqaij ntses thiab, zaum ntawd tau noj nqaij ntses mas nqaij ntses qab tshaj plaws, noj tag nyias mus pw nyias. Vauv Zab mas nws paub nws txoj hauj lwm zoo kawg nkaus li, nws yeej tsis tsaug zog li, mus pw ib pliag ntshis xwb. Nws niam tais tam sim qhia rau niag yawm txiv tias, Koj txiv, cov nqaij ntses no na yog vauv Zab wb mus ntaus, wb mus ntaus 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 ib tav su tsis mag li. Kuv khawb tau ob peb tug roob ris, wb muab cov roob ris no ci noj tag. Vauv Zab hais tias, txhua txhua zaum tsis hais wb tsis hais leej twg li, yog hais tias ntaus ntses mus txog ntawd tsis tau ntses ces muaj ib lub pob zeb loj loj es kom mus noog lub pob zeb, lub pob zeb loj loj ntawd hais li cas ces ua li ntawd thiaj li tau ntses no. Kuv mus noog pob zeb, pob zeb hais tias xav kom ntawd tau ntses ces kuv muab kuv lub paum rau vauv Zab tsoob ib teg puag nram kwj ha no es thiaj li tau ntses. Es kuv muab kuv lub paum rau vauv Zab tsoob ib teg lawm es thiaj li ntaus tau cov ntses no xwb tiag koj txiv. Ces huab tais nyooj lawm, dag los tiag tiag hos, tam tseeb tus me vauv Zab ntawd txuj kum phem tag npaum li ntawd os, tsoob ntxhais tas tsoob niam tais thiab. Tag kis tso kuv muab tus vauv Zab ntawd khi kiag muab nws rau txim kiag ntag na. No ces vauv Zab hnov lawm lauj, vauv Zab nrog vauv Zab nrog poj niam pw tsis paub tias xyov tuag xyov ciaj lauj. Vauv Zab muab vauv Zab tus poj niam tsis neej has nplog txuas ob peb teg tag ces vauv Zab khiav lawm lauj, xyov khiav mus rau txoj kev twg lawm. Tag kis kwv yees li yog plaub sij tshuav xwb lauj, ntxov tshaj plaws na. Huab tais mus tsa tsa hais tias, Vauv Zab, vauv Zab, vauv Zab. Vauv Zab tsis nyob lawm ces niam ntxhais thiaj teb tias, Dab tsi na txiv? Vauv Zab tsis nyob lawm os. Es vauv Zab tsis nyob lawm los? Tsis nyob lawm es mus dab tsi lawm no? Xyov tag kis no xyov nws tawm dua twg lawm. Es hais dab tsi os txiv? Vauv Zab siab phem tshaj plaws na, coj koj niam tais mus ntaus ntses puag nram kwj ha, tseem muab koj niam tais tsoob puag nram kwj ha lawm thiab na. Tus vauv Zab no txuj kum phem tag npaum li ntawd, yog tias nyob no kuv yuav muab nws khi rau txim rau no na. Tsis nyob lawm os txiv. No ces huab tais thiaj li tias, Koj niam neb na, koj tsis sawv los ua tshais rau kuv noj tsuag tsuag, kuv yuav coj aub mus caum vauv Zab los saib. Nkawd thiaj li sawv los ua tshais, lawv thiaj li noj mov tag. Ces huab tais thiaj li coj tau ib tug maum aub, tus maum aub ntawd nyob rau hauv lawv lub zos ntawd ces tab tom txog caij deev thiab. Cov txwm aub tab tom niaj hnub niaj hnub muab deev, lub paum huam huam o o loj loj thiab lauj. Ces coj mus caum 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 Zab, caum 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 Zab caum ib hnub twb tsis pom dab tsi li lauj. Vauv Zab hnov aub no rau tom vauv Zab ntsia paub tias yog huab tais coj mus caum vauv Zab lawm xwb no ces vauv Zab thiaj li mus nce ib tsob txiv ntseej loj loj, ib lub hauv paus khooj ib lub qhov nas kuj yog nyob nyob du du thiab. Vauv Zab nce mus nyob saud lawm, niag maum aub mus niag hnia lub hauv paus ntseej. Huab tais tias, Sib aub, sib aub, caum vauv Zab los mas, caum vauv Zab na has. Maum aub hnov ntxhiab, aub thiaj li mus niag hnia lub hauv paus ntoo, tib neeg mas tsis hnov ntxhiab ces tsis paub lauj. Ntsia ntsia maum aub lub paum na has pab, maum aub lub paum tab tom huam huam loj loj. Ces thiaj li, Tam tseeb ne, maum aub ne kom caum vauv Zab tsis caum thiab ne, muab tsoob saib. Ces thiaj li lauj re yawg yav los twb nkaus rau niag maum aub lub teb nkaj nplho, xoom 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 zoo zoo nyob, xoom xoom tus qe muag nti. Ces vauv Zab de kiag tau ib lub txiv ntseej tso plhuav poob los teb maum aub taub hau, maum aub, aub no cas paub zoo nyob thiab las. Rov qab de kiag tau ib lub, huab tais xoom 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 zoo nyob, xoom xoom tus qe muag nti tso plhuav poob ntawd los teb maum aub taub hau, maum aub, aub cas paub zoo nyob thiab las. Ob zaum no tsis qe muag lawm lauj. Thiaj li xoom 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 ces de kiag tau ib lub tso plhuav poob ntawd los teb maum aub taub hau, nws ces ntsia na has ua cas yog lub txiv ntseej poob saud los xwb. Thiaj li ntsia kiag saud na has Zab nyob tib pob saud. Ob, vauv Zab nyob tib pob saud tiag lauj. Vauv Zab, vauv Zab, nqes los, nqes los, nqes los. Kuv tsoob aub koj tsoob niam tais ces tsis muaj teeb meem dab tsi li lauj, nqes los ib yuav mus tsev. Vauv Zab thiaj li nqes los, nkawd thiaj li mus tsev. Mus txog tom tsev, txiv huab tais los yeej tsis tau txaus siab lauj. Txiv xeev laus sau ntaub sau ntawv tuaj rau txiv huab tais tias, tsiab peb caug los txog ces lawv yuav coj tub ntxhais hluas tuaj mus rag nkauj rag nraug seev cev rau hauv txiv huab tais lub zos. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Vauv Zab, koj mus txiav ntoo na, mus tuam ib tug choj loj loj rau ntawm lub tshav kaub hnab los yog lub tshav pob tshav ua la voos ntawd, lub tshav lom zem no na. No ces lawv lub zos no mas sab tid tiaj sab tid tiaj, muaj ib lub kwj ha loj loj to to nyob rau hauv nruab nrab. Ces Vauv Zab thiaj li mus txiav kiag tau ib tug ntoo luaj nkaus ncej puab tuam kiag rau Txog hnub ntawd tiag lauj, txiv xeev laus thiaj li coj tub ntxhais hluas tuaj mus ua las voos seev cev rag nkauj rag nraug rau hauv txiv huab tais lub zos. Tus yuav mus sab tid mas qaij tod qaij tod qaij tod dhau plaws tid, tus ho yuav los tid los mas qaij tod qaij tod dhau plaws tid. Ces txiv huab tais tias, Vauv Zab, tib kom koj tuam ib tug choj loj loj no na, tib neeg thiaj zoo mus mus los los na, ua cas koj tuam tus choj me tag npaum li ntawd? Vauv Zab hais tias, Txiv huab tais, yawm txiv, koj saib ne, lawv ua las voos heev tshaj lawm, koj saib ne, lawv ua las voos heev tshaj, koj saib ne no ces ntsia mas tus yuav mus sab tid los qaij tod qaij tod dhau plaws tid, tus los tid los qaij tod qaij tod dhau plaws tid, ua li ntawd tas li xwb ces Vauv Zab tias, Ne, koj saib ne, lawv ua las voos heev tshaj ne yawm txiv ne, koj tsis paub xwb, lawv ua las voos heev tshaj no. No ces huab tais lub tswv yim tsis luaj Vauv Zab lub ces huab tais tsoob aub, Vauv Zab tsoob niam tais thiab tsoob ntxhais lauj. Dhau ntawd los ces Vauv Zab rau siab ntso muab niag ntxhais txiv neej ham nplo txuas, cia li muab niag niam tais xa ib kuag thiab lauj, ces thiaj li ob niag niam tais thiab niag ntxhais thiaj li ib sij ib plab me nyuam, ces thiaj li muaj tib neeg coob coob los txog niaj hnub niam no lawm lauj.